Odjavamo. Biće toga još noćas, molim vas malo pažnje. Ostanite gdje jeste. Opština Teočak za ove svoje dane Teočanskog otpora za lavove i za sve goste noćas ovdje pripremila je vatromet. Ne morate ići odavde, vidit ćemo ga i tamo će biti. A mi ćemo napraviti, kad bude vatromet završio, pjevat ćemo nešto, ali to ćemo pjevati stvarno zajedno. Ako ne budemo pjevali zajedno, propalo je sjelo. Znači, obratite pažnju na vatromet, ide! Bilo mi je zadovoljstvo da ste družimo večeras. Hvala vam što ste bili moji i ja vaš gost.
U zdravlju bilo, vidimo se do godine. Evo još jedno to. Laku noć, Allah imanet. Ljubim vas puno. Ajde.